Article 244A Pharma New Delhi rong supi jantar mantar along kachisong. Kikangatong Committee Hall along Karbi Farmers Association amahang kipathekpon. Karbi Anglong along ta lo Charlie amumar tumaphan cycle scooty tangka CM rong hang ardeng pen kipajirpon. KarbiAnglongLIVE adaba birta long peneli sami beauty bepi pinie birtang ton pen ajuponitha. Indian Constitution along KarbiAnglong pen di mahasawara raphan kipanong pi Article 244A Pharma naphan Kanchas Dikom KSA KRA KARSA KUYA Karbia Dorbar Tiwa Adorbar DS JNH lapen KarbiAnglong Thomas Council Chelang Pet Pen non winter session Parliament Government Bill along kipon vekje phanpura Delhi rong supi jantar mantar along dampen asyang tong kachipida. Matijong chikloni phai cleaner keparni ada por phai kepen isia poran New Delhi rong supi jantar mantar along KarbiAnglong apen di mahasawarat akar inai Article 244A lamthi non Parliament winter session hut Government Bill kipapon vekje phanpura Kanchas Dikom KSA Kra Karsa, Kuya, Karbia Dorbar, Tiwa Dorbar, DSU, JNH, KarbiAnglong Thomas Council, Chelang Pet Pen, New Delhi rong supi jantar mantar along kachisong asyang tong chipaklang tong. May along MP Amar Singh Tiso, Delhi Karbi Students Union, Delhi Chakma Students Union mapen, ABVP, Delhi Unit Anparta, KarbiAnglong mapen di mahasawarat kadukabe, bang paruhini sosiarat chinglung pen, New Delhi rong supi jantar mantar along, Dharna mate Article 244A nang vekji po asyang tong chipaklang tong. KarbiAnglong napen di mahasawarat akar inai Article 244A mate hemprega bangke Viksit Bharat surhinirai kikebra choksia prangsi KarbiAnglong napen di mahasawarat akar inai Article 244A ke longvek pupusi KarbiAnglong napen di mahasawarat aphan klardak lamthi MP Amar Singh Tiso pen thanpo. Nang liputot reintroduce apan claim pon tunai pusi la sini reintroduce apan claim pon lo la pen non abangke home ministry along si mane process do home ministry along si dolo home ministry along dete parliament pen president of India pen jong si signature long lo SN long lo pulu tangte labang so bangke lada house along wang lo tangte ke pa introduce pon la pen passing pon la sini nining Keteduk je Viksit Bharat Develop India 2047 aprang ke ilitum labang so hempreglong pon wekti pusi nililing chethetip athe nang litum kachesong kadong abis ami ington tepin lapen hempreglong lok lo pulon tante ilitum kadong abis me kating bang prap sotpo Parta ke dam tangson hempregamen pen kachisor sar kachilaun e bangke non puthot ke claim thunang nilu pusi Kanchas Dikomame phu ajitimu pen ningjepon. Na penele tom ni siwet dolo pulote autonomous set ke nampo ni siwet dowek lona Karbian cibong nang ne cingcek nang ne aprang cibong an cinghang lo nok etum cima penangpo ni siwet si claim nangpo lahlo Karbiara pancunigri la pen Karbia political leader sapana tomana sunigri lo. News report KarbiAnglongLIVE. Karbi Farmers Association mate sai chutikia song tumpen pinang anasai klembong wangbom asonsi matijong ni phai trainer cap arni kikangadong committee hola longta aru kimi keseng padupon Bangso Karbi Farmer Association aru kimi keseng pon melong kachitong dun CEC Central Committee kong chunbang Amarjit Timong dun kong chunbang Barnabas Sinti pachithang chunbang Sojit Tiron lapen pinang an kithikiding atum chitong dunti Lasome long CEC Central Committee kong chunbang Amarjit Timong pen kaningje ponke dag duar bagri angkang kikangadong along tame sai chutikia tum pinanga bang photum kadure dulan Lasinon anso se sai katiki jap hans tame pachini pon na pen Karbi Farmer Association atum pen tame kachirap kachitu padupon jiputa than pon Halapu kikangadong Karbi Farmers Association aro ke japon japan mepu Ajit Singnar dun mepu Bidya Singh Rongphar
Kong Chunbang Harsing Ronghang Rap Kong Chunbang John Kiling Lapen Dihin Rimbang Christmason Terona Tumpensi ke Kangadong Aro Karbi Farmers Association ke Pangtang Ponjapan Arpu Chepe Pondo. Bangs kimi ke seng akimang kelalo. Iltum Karbi Anglong. Tok ando don seme anso se chudikia hin. Paching tu Ponjapan. Anso se ke Papang Ponjapan. Cui somben anso se munitum ching tu Ponjapan. Dak ke Kangadong aran pensing waisi. Piningladak lutong putot branch seng pontulo. Karbi Farmer Association bo Karjulong hajar ding olotema bangsa men litum dak branch seng pon thekthela lase ni litum center committee sar tum phanchun ri sela tum bang si pini nitum dak kachingrum prai bang plikabak amni nitum chingrum no. News report KarbiAnglongLIVE. Karbi Anglong Thomas Council Lapen Karbi Anglong District Commissioner Tumpen Patirpi Ponsi Matijong ni Phai Trainer Keparni Karbi People's Hall Taralang Sualong Asamangkangpi HSLC Higher Secondary Lapen Indeng Sirke Patumaphan Scooty Tangka Cycle Kibajir Ponasonsi Karbi Anglong Aparman Tame Pini Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. KarbiAnglong Hang Arideng Pen Kipajir Lasome EM Richard Tobi Pen May Paman Ponsi Aluhia Man Pen Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. KarbiAnglong Hang na Pen MLA Bidya Singing Leng Darsing Rong Hang DC Nirola Phangchupi Karbi Anglong Thomas Council Chairman Raju Tiso MSC Board Chairman Pentanglok Kit Hekiding Atum Chitongdun Lapu Higher Secondary Long Saplang 75% Kilong Dun Atumaphan Banikamta Kakati Meritorious Award Men Pen Scooty Pajerpondo Lapu Anundaram Borua Cash Award High School Living Certificate along 75% Tanabat Kilong Tumaphan Tangka Suri Trehinira Tharupho Cash Pajerpon Lasong si Lapu Indeng Circuit Charlie Bomo Sumaraphan Akijoypen Cycle Tame Pipong Sonsi Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Pen Microfinance Loan Ki Anatum Kachipi Pon Thekthia Tumaphan Assam Sarkar Pen Kitu Pipon Si Pini Laso Melong Microfinance Loan Tame Kitu Pitang Certificate Tame Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. KarbiAnglong Hang Deng Pen Pajerpon Lapu Langge Thiagut Ahim Marit Kena Hong Duna Tumaphan Tame Lagisira Suri Thongke Batangka Tame Pajerpon Ladak Langhin Lapen ke Pulunia Homosi Adakalong Tong sokot pen aju lang wang amat lang ke thi kang lum nili lang dam lo madak lokal MLA Dorsing Rong Hang dam si nili ceca kang lo la kang lum tum pha ne poisa nang piji konsil pen nang rapji pula soteng pen pini la ke sira suri thong kep atangka la kang lum ve tum ban ke pini ron pon lo la pen nang parta be ladak microfinance election aprang ceca lo Assam long BJP government bang lo pulong te La loan ke antum microfinance loan ke anatum fan an a beneficiaries tuman ke Assam government sit tu pitet po la soteng ben pinia banke pini pen ke tum loan available for society beta banke KarbiAnglong long ke loan ke anatum an microfinance loan ke anatum an ke banke pini da ke certificate people no News report KarbiAnglongLIVE Lakhan ko rapho nilip MSC constituency ke pardo Chukihula Hawar Inglong Ikpia Klam Donglang Sualong Kiwang Chimatijong ni Phai Inkoyar ni Pen Pangcheng Ponsi ni Phai Inkora Hiniar ni An Hemphu Mukrang Dorbar Ruptalin ke Talon Arania Liralon Pen ke Talon Ponjepan Chisik Chedang Ponbomlo Lapen Ong Tung Pen Laso Mielong Nangachitong Dunjia Pan Kachup Phala Pen Tirika Masai Hem Kang Pupen ke Pachithang ke Chengpon Karbi Anglong Hawaralong kapre ke do Karbi Aron Barim anim kaching honararatum do anaphan ke Pachithang pon pen kacho phabirta ke lapuhinlong Phi Phuarni pen ili Karbi akhe chwarkli cho phejo pon bom wang bomsi Phi Phuarni pen Aron Barim animaron wang jira teng pen lapen Aron Barim anim ke pangtang pon bom ja phan pura kidam tang pharukre sir kebra trok sir keb mati jonga chikloni phaing koi inkorai sila pen ni phaing kora hiniar ni Hemphu Mukrang Dorbar pu seng pon pen Pining suri hini ra ingkora pi matijong ni phai ingkoi pen ingkora hiniar ni anke ningkan kora phuarta phong kichok kipleng lake Hemphu Mukrang Dorbar ruptalin narani nangle thusi aliralon pen talon ponpo
Lasor ni aluhi sarpo mana pengkedu kachup hapon man pengkedu nei lake Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Longhang lasor melong chup hapon lapenang chetong dunji lasora ni hut klongklo thekar kiti ameta paduponji lapen Karbi kur pho phansi panong ponlo aron bari manim anso se ke pache thang pen ki pangtang pon thu bomja phan pura lasor melong sekar kli aron hei huita chethan chimum paduji Krungsai meta paduponji limso martuma phan panong piponsi arnam kipu kachipate asai angdeng lapen kaprek jai mek angdeng ta kedeng ponje phan chisik pon patangno lapen hempu mukrang dorbar ruptalina sengkanarani ke chok mate ningkan ko rapho silver jubilee ke talon ponje phan matijong ni phai kretrok siani anarlo por phai krehinia por inglong ikpia klam donglang so mithansai hemalong hempu mukrang dorbar tiripia kongchunbang harsing hanse hempuarani tirikam ame phu dolaning ti aron bare manim kaching hona songjapo vidya singkro lapen ong dungari sanghotum chitong dunsi labang surup talin ame ke chengpeng gijut an misen me adapen thangnat tikuk timang ki benki phan ka vidya ja phan hempu mukrang lapen pi rasinja along bongkrok bongchina nam pupon pamisi reception asai hem in puponsi hempu mukrang dorbar ruptalinarani along ongdung karbiaron bare manim kirim pen kaching honarat ke doana tumaphan atirikam amel pen tiripia mea hin pen phaponsi birta chatailong pache thangpon padulo nili bhabar chuki hola dhola langso aklamalong hempu mukrang dorbar ningkan pharu presir kebra troksir kebra sirkep matijonga siklu inkoira isipen hini sengdet penapi piningan ningkan inkoira phok chok ladak nilip chuki hola dong dhola langso long sini tum bohachak poniglo lasila bangso long kado e Karbi Anglong arat kedo kartli ke pejo atum doan sitame bangso me long taring ko pen taring ko resi taring ko ini la bangso arni long nangga cetong dun pet dia phansi nili tum tiri kamahin pen chuning ripon lo kartli nangji aron atang koston ma lai tesem ponji ta inko resi arni ta do krung sing sai amai nili tum kedo ponji do asan tak sini tum program kaprek kedeng pondo asila kado ka betanang pacun do not Chokiola pen sonjit krola pen koilamati pen samsoning ti KarbiAnglongLIVE Matijong ni phaing koraner ke parni dipu kormandun hotel along Karbi Charlie jutang terasong pen pherangkya mai ing nisi ingdeng nerkep all Karbi Anglong Inter College vothat langsu serdi huna klam West Karbi Anglong long ki padu ponje phan kisi kedang puthak pherangkya mai kangni Aningkan vangason pinning singkan aparman Karbi Charlie jutang terasong pen patir piponsi matijong ni phai ingkoraner keparni pen pangchengsi ni phai thongkepan ni thoma aparman West Karbi Anglong vothat langsu serdi huna klamalong si peduponpo lasolong kisi kedang nang ji antame tiri kamatum pen sai pangcheng ponbom lupusi pherangkya mailong lamthi peklangpo Lasi pining surihini rain ko raplia baha ki paduponji ingdeng nerkep Inter College long Karbi Anglong angkang pialong kido college kido analong Lu Charlie ari soejang kido anatum tame nang chepati dun peja phanta chuningri peduponlo Lapen non an kadu ka ve college crep pho anatum kachitong dunje phan chisik ding luputa phirangkya mai kang niponahu ningji Bangso mai misen pen ki pachun pe meja phan Karbi Anglong Autonomous Council ke ja team Karbi Anglong KCS vothat langso hawara mai Samson Singh T College vothat langso Karbi lamera me penchenglok jutang kaching hon aratum nang chirap chitu dunsi ki kim kirang sai tame sai klem pon bomlo labang so jai megalong college long ke Charlie ari soi jang tum lu ke Charlie along mithang Karbi jutang jubat lun kan barim tame kachini pen lapen kirim thek je phan akimang pensi bangso sai denglo Lapen labang so jai megalong Karbi khailong kidu lun barim kan barim tomo do an kachepati pe dupon poputa ningje thu all Karbi Anglong Inter College Karbi cultural competition vothat langso seduna klamlong tarik korener ke koresen ke pen pongke naso ciklo Desember ciklo na asiada College Karbi Anglong West Karbi Anglong Kedona College ada Kacepati
YG apen nonan confirmation lo ke college grade ko abang kita college charge Penenga singkat bang nilitum manikang lampen ke paprek pon jeki pan nilitum mathap pon lo lapen nilitum ningkan lampen atu se palang ni pon ji alir lo ni pen ni nilitum cisik cedang pon lo parda penenga singkat bang nilitum halada juneng bange nilitum exam roi puri lo masih ani serius itu dojot juneng bange dio pani college pe pon lo seta penenga singkat bang nilitum jothom thoman ki pido pon ji pas nilitum cisik cedang pon non ke bang ji mat so cek lo mati jong ni phain ko ra ke pen thong ke bang sing tum talon kon ko apen la solong ningkan mas tamen ni tum KLJ chole pu patirpi bonchot ta kali ningkan mas tamen tum KarbiAnglong mas council tim pen ni tum hanan chakap lo tim KarbiAnglong pen an parta ni tum long dak lamya ramai cases pen chenglok JLF la pen kapre tum tamen ni tum long ningkan mana ka charam na chitudun son ta thipi News report KarbiAnglongLIVE. Pinia birta ke lapuan si kang ton poniklo kardong.